Sugul kalimat, ndeqman pantes, jur ndeqman to jauq kan. Onyaq-onyaq, niki kalimat yang sangat berbahaya dan bisa menghilangkan pemahaman leq dalem batin, meragukan keistiqomahan, meragukan keyakinan gara-gara kalimat, sebuah kalimat logika niki. Inget, ye berbahaya, ye langanan tetolah isiq sifat syaitoniah tersebut. Faddala bani Adama bil ilmi wal amali wa faddalahu ala jami'il alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Langsung nggih. Al-babus tsani asyar fi dzikri iblis wa adzabihi. Niki mangkin at bahas eleq bab masalah mengingat, hah? Mbeh. Tes. Pade doang. Fi dzikri iblis wa adzabi. Tenget tentang masalah iblis, eleq kisahan sejarah beliau nike, Azazil, orang yang sangat mulia, makhluk yang sangat mulia. Kance azab. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa in tawallau," Allah berfirman, "Fa in tawallau." Araq eleq biase wirid, amalan, azkar niki. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau, fa in tawallau." Kan? Fa in tawallau. Ye beleq gati manfaaten kalimat niki, ayat niki. Sirnya banyak, fadilahnya banyak, nya memiliki khodam dan spiritual yang sangat luar biasa. Dan lebih banyak ulama mengamalkan ini, terkadang ini sir niki membuat orang dari keras menjadi lembut. La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Mun pinaqan jari asih-asih kadang endah. Lamun kereng-kereng bace bacaan niki saq bedoe warung, bedoe bisnis, seande dengan saq belanje tie ndeq demen leq aku, no jaq wah urusan neneq, akhirnya Allah menaruh perasaan suka dan tidak lagi berpaling ojok ite, akhir dateng. Ini maraq nike entan tebait filosofin. Tetapi selapuq ndeq naraq artin lamun yaq ndeq tetirakatan. Berembe kene tetirakatan? Ala dawam, at tetep istiqomahan diri et mengucapkan azkar ataupun amalan, salah satun bacaan saq baruq niki terus menerus sampe teakuq isiq sirnya. Lamun sekali due jaq ndeq naraq. Apapun alasan, lamun irup doang eleq dunie, bebaturan kance sopoq dengan, melet rapet kance dengan, sejelo due jelo kenal langsung ngemele rapet saling kenal, saling teakuq, tidak akan pernah bisa, karena memang sunnatul hayah itu sudah penetapan eleq kehidupan dunie niki yang ditetapkan oleh Allah. Seren tengoneq terus. Lahum wa la yaqbalu taubatahum kama la yaqbal taubata iblisa li kufrihi wastikbar. Kafir niki ndeqn yaq teterimaq taubat. Orang yang kufur, kafir niki ndeqn yaq teterimaq taubat. Tan permintaan yaq taubat Islam doang ndeqman jari, bersyahadat doang pun ndeq neman. Maksudnya tidak diterima taubatnya seperti dia sedang menjadi orang kafir, kemudian berbuat kebaikan, besedekah nojok masjid, milu kojok selapuq umat, sampein pinaq bangun masjid segale macem, ndeq naraq arti selapuq sedekah perbuatan kebaikan, karena memang ndeq bedoe kunci yaq tame surge, yaitu agama Islam. Sebagaimana la yaqbalu lam, biyen baru. Kama lam yaqbal taubata iblis li kufrihi, sebagaimana taubatnya iblis ketika melakukan taubat ndeqn teterimaq. Laguq niki saq tebahas eleq ayat kance cerite mun bukaqan isiq Imam Ghazali eleq tentang eleq ayat saq baruq, Ya tebahas masalah Allah hakikat menciptakan manusia araq empat, kan enget niki araq empat. Saq pertama kereng kesebut dan harus kereng sebut ada saq enget niki. Saq lain biasa sebut bahimiyah, nggih. Enget bahimiyah nike. Terus sabu'iyah, enget nike sabu'iyah. Sabu'iyah ganas sini. Tenasehati deh kemele dia dah lalu dia berpada. Dia salah dia deh kemele pokok apa pun alasan. Deh kemele deh ikhlas dunia akhirat. Deh kemele sampai jumpa sampai segala macam sugul langan lisan. Nah, itu penyebabnya adalah langan sifat sabu'iyah. Sekediq-kediq bare salah angen mele keras, mele bejaguran, mele lalu boyaq dengan, dia lile sekediq pun, ya, dengan lalu sumpah pinaq keributan. Wah, telang rase lile. Nah, saq ketelu, syaitoniyah. Sifat syaitoniyah niki, ye selalu araq eleq diriq manusia. Tujuan sifat syaitoniyah eleq diriq tiang pelungguh sami, pertame, yan pinaq bermaksiat langan due arah. Sampe arah, pertame arah istikbar, takabbur, sombong. Pertame. Saq kedue, langan jalur syahwat. Mbe langan ketamaan langan jalur syahwat niki? Maraq jelasan Imam Al-Ghazali, Imam Nawawi Al-Bantani, sifat sabu'iyah ai al-khinzir. Khinzir nike napi? Bawi artin. Yakni asy-syahwah. Jari artinya adalah syahwat. Lamun yaq bersyahwat sekediq, memang nike araq bawi sifat waktu niki. Hai peirup nike an tetep tepeirup isiq sifat syaitoniyah saq araq eleq dalem diriq manusie melalui jalur syahwat. Terus sabu'iyah, bahimiyah, saq due niki sugul endah anak niki saq aran al-kalbu. Inget, sampun jelasan leq sesampean leq al-kalbu, napi makne al-kalbu? Yakni al-ghadabu, melen sili doang. Pertame, wah taq mele sili doang, keras ate, melen nyemprat, melen nyempate, tebaraq sekediq aruan menilai dengan, tenasehatan sekediq enteran nie, akhir paham dade, ndeq mele merase rendah, padahal dengan saq kenaq no sesuai ilmu, laguq dengan ukur masih kanak. Sepele ente jadah tiaq kadang ini terkadang manusia ini ke dan rata-rata terjadi kena leq diriq doang biasa tidak hal-hal maraq niki. Waktu tiaq mele berkomunikasi kance dengan ini mele jaga wibawa lawan. Nah, lalu ente ente. Satoa anuan ruen jemut dihormati, nggak ngutang. Ya, masih si, lamun terbiasa maraq niki berarti ada sifat ego yang belum kita basmi leq dalem diri, dalem ate. Ya, tujuan dan sifat syaitoniyah yang selalu terabuk sifat-sifat saq baruq nike ndeq mungkin ya ndeq apapun alasan ketika seorang hamba sedang atau ingin atau nike yaq gawe ibadah dan belajar istiqomah ataupun yaq berajah berubah ataupun yaq berajah lebih solah, saat itu sifat syaitoniyah wajib hukum dateng. Mun idap, niki jaq mun idap leq diriq masing-masing niki. Waktu tiang pelungguh sami mele berajah istiqomah coba ataupun menjalankan saq solah-solah. Lamun yaq enteng leq dalem angen, ini en laun gara-gara waktu, ini en laun gara-gara sakit angen, ini en laun gara-gara kurang yakin leq amalan nike, ini en laun ndeq man araq idap rase, ini en laun paling intin males. Nah, saat orang memiliki niat untuk berubah, saat itu langsung ngajeng sifat syaitoniyah. Apapun alasan, apapun entan, wajib hukum dan harus dipahami dan dimengerti, harus tetap enteng dan perhatian tentang niki. Kemudian, begawean kadang leq irup. Mungkin araq sampunan gawean kan, berajah wirid niki kan, semalam 1000 ataupun semalam 10.000 atau napi lah. Waktu yaq pertame kali yaq anu gawean malik, mungkin setiap sembahyang contoh biasa gawean 1000. Waktu awal pertame kali gawean, ini terbesit rasa males. Mari juluq, sekediq juluq, sekediq juluq. Wajib hukum tidak leq irup niki. Dan mungkin ndeq niki. Mari juluq, mari juluq. Aduh, ndeq mele harus segawean. diriq gaweq, pas gaweq, terus mun berajah fokus, berida berpanas, niki papah bulu hati, berida, ternyata hanya seperti itu, panas gati. Pas panas, sifat syaitoniah saat itu harus sebiaq tetep endeng niki. Apa strateginya? Terlintas angen, lintasan pikiran macem lain. Kadang ini teragu, ini napa ndeq laun bejari, ini ndeq ni, ini ndeq no, ataupun eleq perkare saq lain, lain pelai. Ane araq kegiatan, araq ni, nike napi penyebab asli 100% langan syaitoniah, apapun alasan. Perlu tiaq wikan niki, ye penting niki. Adeq saq lawan. Nah, ketika kita memaksakan terus, contoh, Allah, seren sakit bulu hati itu. Seren sakit terus setelah 1000 atau 500, wah, ini terus nyaman. Nah, kembeq nyaman, saat itulah syaitoniah leq dalem ate ente niki, wah, kalahan juluq eleq level pertame. Ha, niken ejap strategi untuk level kedue. Adeq saq burung, yaqan tetep masalahan. Yakin toh selapuqan sampunan wah idapan perkare niki. Ndeq mungkin ndeq wah aneh, apapun alasan. Ndeq mungkin ndeq. Dan itu rata-rata. Ndeq mungkin ndeq, wajib hukum. Dan ini sudah memang tertera leq dalem kitab Ihya Ulumuddin. Karena kenapa? Araq aran kitab Mukasyafatul Qulub, Iqazul Himam, terus Ayyuhal Walad, Bidayatul Hidayah. Niki kan kitab-kitab nasehat. Lamun tiaq kene kitab tarekat, tasawuf, sebenar secara lugawi ndeq pantes juluq niki kitab nasehat, kitab pemberitahuan, adeq saq lebih siap dalem beribadah, ndeq salaq-salaq entan beribadah niki, adeq saq taon diriq, tes beneran kitab-kitab niki. Wah tejelasan leq dalem kitab niki, ketika pas zikir kan, sere. Alhamdulillah, tutuq sejelo kan, tutuq sejelo. Lemaq aru, malik atau bareh pas sembahyang kedue, malik gen berida piaq panas atau males terus. Ye doang ye nentan sampai akhir. Araq sampunan cobaan istiqomah seminggu, muq iniq gagal. Muq araq ciri-ciri saq mut bahas niki, nah, itu aslinya adalah daripada sifat syaitoniah. Apapun alasan, ndeq mungkin ndeq. Saat itu, level kedue terkadang pinaqan strategi laun sifat anu niki, syaitoniah niki. Ah, mun gaweq siq dengan ni, toleq aran panjak kaji ni, susah gisiq nunin setan ni, kejejin kadang laun. Oh, iye, tetunan ini. Bareh batur dateng. Araq bae perkare, entah hutang, entah harta, entah apelah, tetuji siq neneq, temanfaatan isiq sifat syaitoniah niki, tebisikan langan aten, akhir sakit aten, dan lama-lama burung nget ikhlas, idap rase tiaq gaweq. Wah, tidak apa niki, pada juluq ndeqman ikhlas idap daripada bedose ni. Ini kan terkadang mikir maraq nike. Ndeq tao ndeq wah cobaan maraq niki. Wah, alamin. Jelas niki, sering taq alamin masalah niki. Dan itu memang proses syaitoniah. Setelah itu, pas ndeq mele gaweq, waktu miaq ucapan, bareh be juluq aneh, ndeqman ikhlas, masih sakit angen. Ndeqman ini tenang angen juluq. Menangan pertame, strategi pertame, wah jebol pertahanan teniki. Langan wirid niki, sirnya sudah jebol oleh sifat syaitoniah. Kedue, mun ndeq gaweq, saat itulah keluar hai kuasai jarin, kan nafsu nike araq pitu. Saq paling pertame, nafsul ammarah bisu. Waktu setan dateng, jap strategi, muq nyaman bace wirid, saat itu jiwe niki, awak niki, ruhaniah sedang dikuasai oleh nafsu saq nomor 4, saq mbien. Mutmainnah, ye nyaman. Laguq mun engat mutmainnah, berembe pun entanani adeq saq dendeq nie kuasai awak tie, adeq bae saq tekuasai siq nafsul ammarati bisu. Akhir tepinaqan saq langan lain, perkare-perkare lain. Mikir terus, "Ah, ndeq menaneh lemaqan juluq aneh, ndeqman tao jauq aran aku ni. Lemaq aku ngaji aneh, ndeqman tao jauq." Paling salaq nike, nike tekuasai gati. Ape jaq salaqan? Berarti tiaq kena ucapan ndeqman tao jauq juluq dia lemaq bae. Kan salaq total niki. Padahal karing nyaq sembahyang, karing nyaq zikir. Ndeq ento jauq nunin, mending ndeq jari dengan Islam. Kalimat ndeqman pantes jun ndeqman to jauq. Onyaq-onyaq, niki kalimat yang sangat berbahaya dan bisa menghilangkan pemahaman leq dalam batin, meragukan keistiqomahan, meragukan keyakinan gara-gara kalimat, sebuah kalimat logika niki. Inget, ye berbahaya. Ye langan tetolah isiq sifat syaitoniah tersebut. Akhir pas nuah tekuasai, nani yak pinaan, nani sifat. Sugul dua sifat. Sampai ye bau tekena sifat, bau tekena ndeq samar-samar leq pada sifat. Tulul amal, saq kedua, tibaul hawa, ittibaul hawa. Angan-angan yang panjang, saq pertama, saq kedua, mendulu. Nani wah jebolan baruq isiq perkare, nani jaq berbalut unin setan niki langan kebaikan. Saq mbien teriang-iang leq dalem aten, lamun kiaq bace nani ni solawat, ni kan unin tuan guru no ini sugih. Bacen maeh, tetun bacen sekali laguq, muq hayalan doang paling penoqen, akhir borongen gaweqen, angen doang. Pas nuah angen doang. Ini boyaq malik tuan guru lain, boyaq amalan saq lain, angen doang. Gaweq sekali, telang terus. Terumbuq malik siq perkare lain, ndeq naraq dengan aran jok warung ngeni. Akhir, mut curiga tetangge. Pas curi degaq tetangge. Berembe jaq ntan tunas, bemeh berembe pun aden saq ini anu ni kepeng ndeq naraq. Niki macem angen-angen niki doang. Aden saq sukses kan berharap warung penoq, sehari lamun kok mauq sandin penoq dengan anu, pembeli doang leq niki, ide kemuk 100 ribu, 100 ribu kali sebulan lah luar biasa, 6 jutaan. Kan maiq nenu. Wah, jelas ni solah produk, solah muk jual. Selapuq care halal jarin. Ndeq endeng ape-ape, lepas kontrol, yang dikontrol jiwa raga ente ni tekontrol isiq nafsul ammarah bisu, 100% menangan sifat syaitoniyah. Setelah itu terjadi, ngoneq-ngoneq males ibadah terus menerus, kurangan, kurangan. Tesibukan isiq perkare saq niket mele gaweq ataupun mele tuju tersebut. Yang membuat orang lupa dalam berikhtiar. Padahal hakikatan nani ndeqn mauq rezeki, Allah sedang menguji orang tersebut eleq kerizekian. Apakah dia bisa bersabar, bisa bertawakal, bisa ridho eleq segale ketentuan Neneq. Laguq ternyate ndeq tesabar, aruan te negatif thinking, pergi ojok belian, tuduh tetangge, tuduh dengan, muq ie langat ndeq saling kewaq, berbahaye, ie wah lin pelai. Terus menerus nike, terus menangan setan. Target terakhir setan mengeluarkan sifat Nabi, ittiba'ul hawa, duluran ate. Ie wah die jadi dia awas ni, jaq cobaan meh, oh. Maiq unin die jaq senggeger ie toq tuan guru anu ni belian no, terus beboyaq macem mentah teboyaq syarat jarin ngoneq-ngoneq. Mut duluran ate, akhir awalnya kita ingin belajar istiqomah eleq salaq sopoq wirid atau zikir, muq telang total karena memang wah tejebol siq sifat syaitoniah, mun pesogol sifat-sifat maraq baruq tersebut. Apapun alasan, ie isiq siri jaoq ojok Allah. Beduit musibah, ya Allah, maka meni lalo aran penghidupan ini kena. Teperengan sekediq, pekenaq diriq doang. Jadi akhirnya hanya mendapatkan ilmu, laguq ndeq nuah mauq ngamal. Coba tebayangkan, kengoneq tengaji laguq ndeq tuah amalan, berembe idap jari? Ndeq naraq arti, nuah tidap sir niki, ndeq tuah idap manfaat. Jarang tidap karena memang terlalu banyak ilmu, sekediq amalan. Maraq contoh, "Man arafa nafsahu Faqad arafa rabbahu. Lamun secara teori jaq paham selapuqan. Inti jaq lamun wah kenal diri, jaq kenal Neneq. Hai aku, ya aku ni maraq meni wah ni. Laguq ye salaq. Pada hakikat, sampai taun salaq. Ndeq deman tetu-tetu kenal diriq. Lamun tetu-tetu kenal diriq, aku ni sipatek memang masih kajem. Aku ni sipatek masih sensi, latih juluq teken sampai telang total. Ndeqman malik sipat sombong niki, latih sampai telang. Ndeq perlu komen dengan, ndeq perlu nilai dengan, nilai sipat juluq, teken sipat-sipat tersebut. Lamun wah sekeq-sekeq salaq sopoqen, bih isiq kuasain pelan-pelan, akhirnya ye langan jelap mauq tingkat ridho, tingkat kesabaran, tingkat hikmah pun akan masuk. Dan mungkin ndeq wah nike. Biase aku pemales, bareh pas kendeng araq bae siq kale, entah ngandut, entah pegawean. Maka demen laloq maraq meni, nah jaq harus sekubahan. Ye entan dengan saq tetu-tetu bedoe ilmu, ndeqn hanya sekedar penteren doang nyampean, penteren ilmu, laguq sekediq pun ndeq naraq beruen bedoe karismatik, ndeqn bedoe bae, ndeqn wah iniq jari dengan soleh saq asli wah aneh, hanya modal ucapan kance ilmun, gare-gare ndeqn wah ngamal, ye masalahan. Baru kan seempat niki nggih, empat, sabu'iyah, bahimiyah, syaitoniyah, rubbaniyah. Rubbaniyah niki sifat kesombongan. Hanya Allah yang pantas memiliki sifat tersebut. Muq sugul leq empat sifat niki, al-kalbu wal khinzir wal wasyaitoniyah tetep. Wal akhir nomor empat, al-hakim aran, al-adl. Ya, saq empat niki sugul langan empat sifat. Leq empat sifat niki sugul sifat-sifat saq lain, saq embe ien. Induknya adalah saq pertame syuhun, kekit. Saq kedue napi, hawal muttaba'. Saq ketelun i'jabul mar'i fi nafsihi. Ya, sifat. Nah, dari tiga sifat, ya, harus naraq papan memang, ada saq catet niki seharus. Ya, terpenting memang, penting memang. Lemaq-lemaq jaq mun jaq araq papan-papan tak salah. Nah, sugul telu sifat, cabang-cabang. Saq pertame syahwat dari nafsu. Niki kan nafsu. Dulu gambaran contoh. Entar tene. Ni awak, ni nafsu, ni ruh. Awak, nafsu, roh. Saq eleq nafsu niki tepecah jari pitu. Nafsul ammarah bisu, nafsul lawwamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, dan seterusnya niki kan saq nafsu. Lamun ruh, qulir ruh, firman Tuhan niki kan, ingat lamun masalah ruh, ndeq naraq dengan yaq lebih wikan. Rasul saja diingatkan melalui firman Allah, baraq antie masalah ruh jaq ndeq naraq dengan tao penoq sekediq mun taon, hanya Allah yang Maha Mengetahui masalah ruh. Lamun jasad, at-tib, yang pun paling utama, ilmu kedokteran itu paling dihargai dan ilmu fikih, anatomi tubuh, wah lengkap. Dan ilmu nafsu, ya aran ilmu tasawuf. Wajib hukum meniki tasawuf untuk membersihkan ate. Berembe entan bertasawuf, apakah harus berbaiat? Ya toleq, ndeq perlu baiat. Inti ne jaq lemut sembahyang. Inti pas sembahyang niki harus beradab, ya aran dengan bertasawuf. Nah, saq niki tebahas isiq ahlul hikmah, ulama-ulama hikmah. Salah satunya Imam Qusyairi, Al-Junaid Al-Baghdadi, Imam Al-Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jilani, yang pun pinaq kitab-kitab pembagian-pembagian tentang nafsu. Nafsu dibagi menjadi tuduh. Pitu. Terus kedua, araq hawa. Saq embe hawa? Keinginan. Nafsu niki napi? Diri. Hawa adalah keinginan. Tegabungan hawa nafsu, keinginan diri. Hawa nafsu dibagi menjadi dua. Niki nafsu. Eleq dalemen araq hawa. Eleq dalemen araq hawa. Hawa tepecah malik. Nah, menurut Imam, menurut kitab Ihya Ulumuddin niki kance kitab Sirrul Asrar niki araqan atau Aiqazul Himam niki araqan endah tebahas. Tepecah hawa niki. Hawa itu ada yang hawa yang jenisnya biologis, ada hawa yang jenisnya non biologis. Saq embe kenen saq non biologis, mele, wirid, Meletek mobil, meletek bale, meletek kepeng, meletek sukses, meletek enges, meletek gagah, meletek solah, meletek keni, meletek keno, ye aran hawe yang non biologis. Saq biologis adalah engat dengan meletek. Ya, tenaan, merariq, perayaan, kenal. Nah, itu secara syahwat. Dan saat itu pembagian nafsu, ya saling rebut eleq hawa tersebut. Contoh, melet jari dengan solehah, melet jari dengan soleh. Pasen sugul sifat hawa, hawa niki langsung dari sifat, dari nafsu-nafsu, nafsul ammarah bisu, nafsul lawwamah, nafsul mulhimah niki saling rebut, harus aku yaq kontrol keinginan saq tie. Saling besiaqan nafsu-nafsu saq lain. Kembeqen besiaq? Ndeqen mele yaq tebet siq ni, oh, ndeq kanggo. Harus aku doang. Pun nie pun maraq menun. Nah, rata-rata eleq manusia kebanyakan yang menguasai adalah nafsul ammarati bisu. Kenapa? Karena memang jiwa tersebut, penyakit-penyakit niki bedoe tentara, tentara hawa araq 10, tentara nafsu araq 10. Lamun tiaq ndeq lawan, ndeq teken, selalu tiaq terjajah dan selalu nafsu-nafsu yang baik itu kalah isiq nafsul ammarah bisu. Tande lamun tekuasai jiwa niki isiq nafsul ammarati bisu, walaupun hawa tersebut dalam perkara sunnah dan kebaikan ataupun ibadah. Contoh, mele rajin ibadah, mele rajin ngaji, mele jari qori. Laguq dikuasai nafsul ammarah bisu, akhir mele niki tujuannya adeq saq tepandang isiq dengan, dan keluarlah sifat ar-riya, i'jabul mar'i fi nafsihi, merasa paling kena. Kenapa demikian? Sengaq ndeq sadar ternyata keinginan saq solah niki hakikat tekuasai siq nafsul ammarati bisu. Jelas? Pejuluq jelas niki? Kan sekali jelas. Lamun ndeq jelas ja, lemaq malik meno. Iya, bahwa bian endah sampai suara niki. Lemaq lanjutan saniki. Ya belo lain anuan. Dan memang yang sering terjadi dalam kehidupan duniawi ente. Eleq masalah perkara kejiwaan. Kurang lebih lamun araq kekurangan, mohon maaf, ampura agung-agung sinampura atas keterlambatan niki. Mohon maaf, malik saq tumben saq jelo niki malik. Leq uiq-uiq ndeq wah iniq muhadir. Singan penoq laloq kancet niki, wah cukup, wah ane saq lain-lainan niki, ane nangen. Karena memang niki halal bihalal doang. Nggih, napi yang ngusul? Ah, mangkin tem ngusul wantaq magrib niki. Ngremon saq lenan bareh. Lemaq sila. Mangkin nengkah ni tem ngusul pelungguh doang. Ndeq, bareh. Niki taom terakhir bareh, pelungguh melumbar. Mangkin leq niki meno. Adin saq iniq jelas nggih. Lamun penoq-penoq dengan bedoe keinginan saq lenan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.